this and I want it badly. Do you feel like it's going the right way? Do you know what you're doing inside me? If you want that, then bring that vibe, babe. Yeah, you got me, I'm dreaming about it. If you like that, then we can go round it. If you need that, then tell me right now, baby. 'Cause I wanna know if this is the last night. Baby, let's do this right. Kiss me like you mean it. If this is the last night, baby, let's do this right. Kiss me like you mean it. Kiss me like you mean it. 'Cause I wanna know if this is the last night. Baby, let's do this right. Kiss me like you mean it. If this is the last night, baby, let's do this right. Kiss me like you mean it. Kiss me like you mean it. Kiss me like you mean it. If this is the last night, baby, let's do this right. Kiss me like you mean it. Júrippen ellerde jaslar óskey dep, hár úyge qos-qostan kelin túskey dep. Besbulaq Niyam jaslar toyın basqara bereyin, oylamań xalayıq bizdi meshkey dep. Assalawma áleykum, aǵayinler, harmısızlar? Hámmeńizde aman túwel barmısızlar? Bir shańaraq qosıldı aramızǵa, úzilmegen ómirdiń jalǵası bar. Bul zaman bir baǵı-bostan nur zaman, bul zamanda óskenime ırzaman. Eki jastıń búgin baxıt toyında, keliń, doslar, yoshlanayıq bir zaman. Zamanım bir, mákanım bir, zamanlas, toyǵa keldi qurbı-qurdas, awıllas. Kel, kelinshek, tórimizden orın al, baxıt bolıp aramızǵa aralas. Olay bolsa, orınlarımızdan turamız, búgingi toyımızdıń sebepshileri bolǵan kelin hám kúyewdi muzıkalar menen, qol shapalaqlar menen kútip alamız, áne. Anvar, Jámiyla. Jigitler, toydı baslayıq, miymanlardı birge kútip alayıq. kútip alayıq. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, toylarımız gúllenedi hár dayım. Toyxanada gózzal qızlar bar bolsa, gúllenedi toyxanamız hár dayım. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, jáne bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt toyı toylansın, qutlı bolsın toylarıńız, ey doslar. Eki jastıń baxıt Raxmet, áne. Kelin-kúyewden basqalarǵa otırıwǵa ruxsat, aǵayinler. Ortanı sál ashayıq, mayda balalar, ya? Bılay-bılay júre bergen qoyayıq. Appaq sezim jamılıp, appaq sezim jamılıp, sap ıshqını saǵınıp, hinji-marjan taǵınıp, kelinshek keldi kóz aydın. Bálent baxıt basında, anıwarı qasında, dosları aynalasında, kelinshek keldi kóz aydın, qutlıqlap jaqsı tosaydıń deymiz. Assalawma áleykum, húrmetli toy miymanları! Mine, búgin elimizde, xalqımızda kóplegen bir shańaraqlarda, kóplegen jerlerinde quwanıshlı kúnler, baxıtlı sáneler belgilenbekte. Solardıń biri jası úlken aǵamız Jeńis aǵamızdıń shańaraǵında, Gúlbahar anamızdıń shańaraǵında kelin toyları berilmekte. Áne, sol toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın dep, jaslar toyın ashıp beriwshi ortamızǵa jası úlkenlerimizdi, yaǵnıy ata-analarımızdı muzıkalar menen shaqıramız. Jeńis aǵamızdı, Gúlbahar anamızdı, Maqset aǵamız benen Tillaxan anamızdı, eki jastıń murındıq ata-enesi bolǵan Razaddin aǵamız hám de Gúlayxan apalarımızdı muzıkalar menen jaslar toyın ashıp beriw ushın ortamızǵa shaqıramız, áne. Kelsin, kelsin, jası úlkenlerimiz. Meni taslap ketpeń jańa. Sennen burın keldim, kórdiń be? Al, toylar oń bolsın. Húrmetli toy miymanları, az-maz tınıshlıq saqlaymız, bir jańalıqtı aytıp óteyin. Abatjap kanaldıń deydi oń jaǵasında, mustaqıl zamannıń keń dalasında. Búgin kelin toydıń dábdebesi urıp turıptı Nurabullaevlardıń semyasında. Áne, sol toyǵa aman túwel kelgenińizdi bilip otırayın, aǵayinler. Bir qol shapalaqtı prosto urıp qoyamız deydi. Al, Jeńis aǵa, bergen toylarıń oń bolsın. Kórgeniń de, bergeniń de toy bolsın. Kóbeytiw kestesindey aldıǵa órley berse, dushpanlarıń keyin qaytıp nol bolsın. Jeńis aǵamızdıń húrmetlerine bir qol shapalaqtı qaǵıp qoyamız, áne. Toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, jaslarǵa aq tilekler bolsa esitemiz, aǵa. Sol mına eki jasqa baxıt tileymiz. Sol semyasında baxıtlı bolsın. El-xalqınıń aldınǵı azamatları bolsın. Sol toy bola bersin da, toy ústinde toy bola bersin. Sol ushın. Raxmet. Raxmet, bir qol shapalaq qayda, aǵayinler? Al, Maqset aǵa, toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, balalar, qızlar uzaǵına quwansın deymiz. Ómirimde kóp adamǵa jolıqtım, ótirik shala sózlerinen qorıqtım. Maqset aǵa, sizde ótirik shala sózler joq, bir sóyleyseń balasınday orıstıń. Háy, raxmet. Maqset aǵamızǵa bir qol shapalaqtı qaǵıp qoyayıq, aǵayinler. Maqset aǵa, jaslarǵa aq tilekler bolsa esitemiz, áne. Mine. Assalawma áleykum. Búgingi jaslar toyımızdıń miymanları. Mine, búgingi biziń balamız benen qızımızdıń quwanıshlı kúnleriniń biri qosılıp atqan toyı eken. Sol jaslarǵa Qudayım tilegim, baxıtlı bolsın, ómir jası uzaq bolsın. Bir ata-enege jaqsı xızmet etsin, eki jaqqa xızmeti teńdey bolıp, usınday quwanıshlı kúnlerimiz hámme waqıtta teńdey bolsın. Al, ne qıl deymen, usınday toylar ashıp júrse bereyik, baxıtlı bolsın balalarım. Ay, raxmet, yosh bar ǵo, aǵa, sizde. Qudayǵa shúkir dep qoyadı, áne. Gúlbahar apa, toylar oń bolsın. Aw, kitte kúlimsiray berip tursa, usınday qılıp, qabaqlar úyilgen, oramallar túyilgen, bu ne boldı qáne Gúlbahar apama dep, kún menen uwayımlap júrmiz ǵo, áne. Ózi toy bergen adam deydi, eki márte quwanadı deydi. Qayerde ekenin bileseń ba? Aytayın ba, ya? Birinshisi deydi, azanda erte toy berip atqan kúni, azanda erte shıqsa, qońsı-qobalar, aǵayin-tuwǵanlar kelip toylarǵa oń bolsın aytıp atqan gezde, Qudayǵa shúkir, meniń de usınday aǵayinlerim bar eken, qońsılarım bar eken, dos-yaranlarım bar eken dep quwanatuǵın uqsaydı. Ekinshisi qayerde ekenin bileseń ba? Ya? Hámme miymanlar qaytıp bolǵannan keyin, uf, Alla, qutıldım ǵo dep quwanadı eken. Salamat bolsınlar. Jáne bir quwanatın jeriń bar, Gúlbahar apa. 2-3 saat sál az-maz sabır etseń boldı. Anam bolsa gúldey júzi jaynap turǵan, háyyiw aytıp, búlbil qustay sayrap turǵan. Analarımız altın besik terbetkende, kúnniń ózi sizge qarap kúleyip turǵan deydi. Gúlbahar apa, jaslarǵa aq tilekler bolsa esitemiz, áne. Húrmetli qonaqlar, mına toyǵa jıynalǵan qonaqlar. Mine, búgin mına eki jas sebepshi, mına usı balamız Anvar menen mına qızım Jamila. Qudayım usı eki jas baxıtlı bolsın. Usı mudamı Qudayım usı júzlerinen kúlki ayırmasın, densawlıqları bekkem bolsın. Usı otırǵan qonaqlarǵa da, usı úylerinde, semyalarında baxıt tileymen, densawlıq tileymen. Qudayım usı toy dep júre beriń. Raxmet, arasında bir qol shapalaqtı urıp, podderjka berip qoyayıq, ya? Ay, sol qol shapalaqtı ózlerin soramız ba deymen-aw, usı jerdegi, ya? Basqalardıń qolları tiymey atırıptı. Qol shapalaq urǵan aǵayinlerdiń úyine Alla taalanıń nurı túskey, qol shapalaq urmay otırǵan aǵayinlerdiń úyine urı túskey degen jerleri bar, áne. Tillexan apa, toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, jaslarǵa aq tilekler bolsa esitemiz. Er jetse de óz perzenti kóredi eken baladay, kim mehriyban bolǵan eken bul dúnyada anaday deydi. Anajan, toylar oń bolsın, qızıńızǵa, kúyew balańızǵa jaqsı tilekler bolsa. Assalawma áleykum, qonaqlar. Mına balamız benen qızımızdıń baxıt toyı bolıp atır eken. Jaslar baxıtlı bolsın, ata-anasına miyrimli bolsın, qatarınıń aldı bolsın. Hámme úyinde toy bolsın, dasturxanımız toyǵa jayılsın. Hámme toyǵa qatnasqaymız, hámme úyinde toy bolsın. Ay, raxmet, yaman aytadı ekenseń-ay, ya? Bir qol shapalaq turıp qoyayıq, aǵayinler. Qıdırıp awıl-aymaqtı deydi, órnekli óssin balalarım dep, búgingi eki jasqa murındıq ata, murındıq ene saylaptı deydi. Razadin aǵamızǵa, Gúlayxan anamızǵa balalar, qızlar oń bolsın deymiz. Jaslarǵa aq tilekler bolsa esitemiz, áne. Haw, bir shappat turıp qoyayıq deydi, Maqset aǵa aytıp atır, áne. Búgin meniń balam baxıt toyına kelip atırǵan eken. Ekewine baxıt tileymen, quwanısh kúnleri bolsın. Raxmet, bir qol shapalaqtı urıp qoyayıq. Mına shapalaqtıń mánisi joq ǵoy. Biziń qatınlarǵa shapalaq qattı shıǵadı bunnan da. Ata-baba dástúrlep deydi, kiyatırǵan burınnan, ózi adam tuwadı eken deydi, 30-dan keyin murınnan degen jerleri bar. Murınnan tuwıp quwanıp atırǵan biziń Gúlayxan apamızǵa da balalar, qızlar oń bolsın deymiz. Jaslarǵa aq tilekler bolsa esitemiz, anajan, áne. Kelip otırǵan barlıq miymanlar, kelgenler ushın kóp-kóp raxmet sizlerge. Mine, usı perzentimiz mına Ánvar menen Jámiylanıń toyı. Usı balalarım baxıtlı bolsın, úlken shańaraqtıń iyesi bolsın, túbiń bir bolsın, shaqań bir bolsın. Eń jaqsı tileklerim bári usı sizlerge tileymen. Baxtıńız hesh waqıtta jatpasın. Mına jezdem menen ájapań aldında hadal xızmet etip, eki jaqqa teńdey buyırǵay miynetińiz. Baxıtlı bolıń sizler. Raxmet. Raxmet, bir qol shapalaqlar bolsın. Jas úlkenlerimizdiń aq tileklerin esittik, tilekler qabıl bolsın. Balańızdı, qızıńızdı búgingi quwanıshlı kúnleri menen qutlıqlap, mańlaylarınan súyip qoysańız boladı. Jaslardı baxıt toyları menen qutlıqlaymız. Muzıka bolıp turadı. Murındıq ata-enesiniń tapsıratın toy sawǵaları bolsa jaqsı kúnlerge buyırsın deymiz, áne. Alqıslaymız, aǵayinler. Jası úlkenlerimiz, kelemiz áne. Kelin-kúyew berman kelemiz, aldıńızdaǵı tort taǵamlarınan bólekshelerge bólip, táreliklerge salıp, berman qaray alıp kelemiz, áne. Kelsin, kelin-kúyew. Mayda bala, orınlarǵa otırayıq. Orınlarǵa otırayıq, orınlarǵa. Papa-mamaları bolsa alsın mına mayda balalardı. O, mayda bala basıp ketti onıń bárin. Ornıńa, ornıńa. Stolıńa aparıp beredi, ornıńa otır, ornıńa. Húrmetli toy miymanları, mına tort jegiziw máresimin ótkizdik. Ótkizgendegi maqset deydi, ata-analarımız bizlerdi ishpey, jemey usı dárejege jetkizdi. Endigi mınaw qalǵan jaǵında bizler de ata-analarımızdıń awzına as salǵanday perzent bolayıq deydi. Anvarjan, qolıńızdaǵı tort taǵamların eń birinshi bolıp kimge usınǵan bolar edińiz? Papam, papama deydi. Anashımdı otırǵızıp janına, toy bereyin salıp alaqanıma. Hey adamlar, shúkirshilik etińler bul dúnyada ákelerdiń barına deydi. Ákelerimiz aldımızda aman bolsın. Jegize beremiz, jegize beremiz. Ósirgen aynalayın balamnan-aw, túnde turıp emizgen. Aynalayın anamnan-aw, aq sút berip emizgen. Ákem meniń ákejanım, jilip jaǵıp jegizgen. Ákem meniń ákejanım, jilip jaǵıp jegizgen. Boldı ma? Murındıǵa tegene qalıp qoydı ǵoy. Kelsin, kelsin. Razaddin aǵa, keliń. Gúlayxan apam qayda? Aynalayın ákemnen-aw, qurbım men teń júrgizgen. Qızım. Gúlayxan apa, kitte kúlip turayıq, ya? Videoǵa túsirip atır mına jaqta. Qızım meniń, qızım. Raxmet. Uǵlım meniń. Jámiyla, qolıńızdaǵı tort taǵamların eń birinshi bolıp kimge usınǵan bolar edińiz? Atama. Atama deydi, salamat bolsınlar. Atamızdan baslap tort taǵamların jegizemiz, áne. Qudalar qol uslasıp turǵan birinshi kóriw, Maqset aǵa, jiberip tursa qudanıń qolın. Klasıń balası ma, ya? Ákem meniń ákejanım, jilip jaǵıp jegizgen. Aynalayın ákemnen-aw, qurbım men teń júrgizgen. Aynalayın ákemnen-aw, qurbım men teń júrgizgen. Qızım meniń. Jeńis aǵa, qalay? Basadı ma? Aladı, bári. Endi kelin-kúyew ekewińizde de bir-bir variantta qaldı. Anvar baslaydı. Xoshametlep tursaq boladı, aǵayinler, jora-joldaslar. Raxmet. Kelin-kúyew orınlarǵa barsaq boladı, ata-analarımızǵa ruxsattı beremiz. Sıylı orınlarǵa barıp, toyımızdı jalǵastırsaq boladı arman qaray. Jáne de jaslar toyında modaǵa aylanıp kiyatırǵan lenta kesiw máresimin ótkizemiz, aǵayinler. Taslasańız boladı. Ájayıp muzıkalar bolıp turadı. Jigittiń jaqqanı jeti sıradan ashadı deydi. Aw, jora-joldaslar, xoshametlep turamız. Kelsin, kelsin, qáne. Raxmet. Jas úlkenlerimiz jaqsı tilekleri menen jaslar toyın ashıp bergen bolsa, elimizde, xalqımızda jáne bir ájayıp gáp bar, jas tilegi qabıl degen. Keliń, jaslardan hám jaqsı tilekler, taqmaqlar bolsa esitemiz, áne. Atıń kim? Asiya. Neshege shıqtıń? Jetige. Jas kórinedi ekenseń. Taqmaq bar ma? Awa. Aytamız. Men baraman, baraman, qolıma qayshı alaman. Ájaǵam menen keshemniń baxıt toyın ashaman. Raxmet, taqmaq bar. Limon, limon deydilar, limonni hamma yeydilar. Akam bilan yangamni sevishganlar deydilar. Raxmet, qol shapalaqlar menen, ájayıp muzıkalar menen baxıt toyınıń baxıt lentasın oynap barıp, kúlip barıp kesemiz, áne. Raxmet. Jas úlkenlerimizdiń, jas kishilerimizdiń aytqan tilekleri qabıl bolsın deymiz. Tilek aytqan miymanlarımız húrmetlerine, jas úlken, jas kishilerimiz húrmetlerine toyxanamızda birinshi muzıkamız boladı. Ortanı qızdırıp, bir yaqshı tanıslarǵa túsemiz, aǵayinler. Bárshe miymanlarǵa qutlı múbárek bolsın deymiz. Qosılıp atırǵan jaslar baxıtlı bolsın deymiz. Bárshe-bárshe jaslarımızdı marhamat, oyın-zawıqlarǵa, saz-sáwbetlerimizge mirát etemiz. Toylar toylarǵa ulassın deymiz. Marhamat, miymanlarımızdıń húrmetlerine dawam etemiz. Bir gózzaldı súyip qaldım, súwretin qálbime saldım. Shırayına ashıq bolıp, túrli oylarǵa taldım. Bir gózzaldı súyip qaldım, súwretin qálbime saldım. Shırayına ashıq bolıp, túrli oylarǵa taldım. Kel, súyiklim, seni súyer edim. Kel, súyiklim, seni izler edim. Kel, súyiklim, seni kúyer edim. Júregim tınbay seni súyer edim. Kel, súyiklim, seni súyer edim. Kel, súyiklim, seni izler edim. Kel, súyiklim, seni kúyer edim. Júregim tınbay seni súyer edim. Arqa degen men qızımdı. jerleri bar. Tileklerimizdi jalǵastıramız, aǵayinler, orınlarǵa otırıp alayıq. Tilek aytıw ushın ortamızǵa qız tárepten kelgen miymanlarımız, yaǵnıy Jámiylanıń apa-jizdeleri, aǵa-jeńgeleri, inisi, sińlisi, dayısı, bólesi, jiyeni bolsa, общий Jámiyla tárepten kelgen tuwǵan-tuwısqanların mikrofonǵa shaqıramız, muzıkalar bolıp turadı. Kelemiz, Jámiyla tárepten kelgen áziz miymanlar bolsa. Jámiyla tárepten kelgen áziz miymanlarımızdı. Tez, mirát etemiz. Jámiylanıń tuwǵan-tuwısqanları. Eki jastı bunı aytsa, qalǵanlarımız soǵan qosılsaq, ya? Aq tilekler bolsa esitemiz, aǵa. Al, aǵayin-tuwǵanlar. Mına qara, bizlerdiń eń Sizler hám ómirli shúbirli bolǵaysız. Ońıp óskeysiz, etegińizden mıń bolǵay. Keleshegińizde hámme waqıtta toy-tamasha, toyıńız toyǵa ulassın, jaslar baxıtlı bolsın. Biz kúshli bolıp, tezirek shańaraǵıńız hámme waqıtta jaqsı kúnlerge keledi. Balalar, qızlar dep otırıptı, hámme jaqsı kúnlerge otırıptı. Toyıńız toyǵa ulassın, máńgi bolsın toylarıńız, toyıń toyǵa ulassın, oń bola bersin toylarıńız. Qızlarım, balalarım, baxıtlı bolıń, oynap ósiń, túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın. Eń mine arzıwlarıńız, mına toy, baxıt toyı. Júzlerińizden quwanısh ayırılmasın. Qudayım, baxıtlı bolıń, ónip ósiń, túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın. Hesh waqıtta qapashılıq kórmeńiz, baxtıńızǵa kóz tiymesin. Qudayım, baxıtlı bolıńlar. Usı otırǵan hámme ádiwli qızlar, jigitlerdiń úylerinde hámmesiniń de toyı bolsın, amanlıq bolsın, dasturxanlar tolı bolsın, jayılıp atırǵan toylar hámme waqıtta toylarǵa jayılsın. Minekey, mehman, mehman jayılsa, hámmesi bul hár waqıtta toylarǵa shıqsın. Minekey, bayramlar qutlı bolsın. Mustaqıllıq bayram, 27 jıl boldı, minekey, mustaqıllıq bayramımız hámmeńizge qutlı bolsın. Baxıtlı bolıńlar, aylanayın. Jáne bir usınday bayramlarǵa. Sińlim, kúyew balam, ómirdegi eń quwanıshlı baxıt toyıńız kózlerimizge oń bolsın, qutlı bolsın. Dúnyadaǵı eń jaqsı tileklerdi sizlerge tileymen, baxıtlı bolıń. Ájapa, jezde, baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Shaxsánem, úlken qız bol. Jámiyla, Anvar, baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Baxıt toyıńız qutlı bolsın ózlerińizge. Biykeshim, siz benen kúyew balańız baxıt toyına kelip otırǵan ekenbiz. Baxıtlı bolıń, ómirde shúkirli bolıń, ózlerińiz de oynap ósiń. Ata-anańızǵa hadal xızmet etiń. Sol otırǵan qara kózdiń hámmesine sol tilek tileymen. Ájapa, jezde, baxıtlı bolıń. Jámiyla sińlim, kúyew balamız Anvar, sizlerge baxıt tileymen, júzińizden kúlki ayırılmasın. Qızıńızdıń aldında aman júriń, hámmege baxıt tileymen. Árman etseń aldıńnan ashılsın jol, bola bersin ómirde baxtıń mol. Súygeniń Anvar menen baxıtlı bol, dayıń Gúljábiranıń tilegi sol. Anvar, Jámiyla, baxıtlı bolıń. Túbińiz bir, shaqańız mıń bolsın. Baxıt tileymen sizlerge. Eki jasqa baxıt tileymen, baxıtlı bolıń. Jámiyla, Anvar, baxıtlı bolıń. Baxıt tileymen sizlerge. Baxıt ishinde hámme baxıtlı bolıń. Ay, raxmet, ay, hámme qosılamız, ya. Jámiylanıń tuwǵan-tuwısqanlarınıń tayarlap kelgen toy sawǵaların muzıkalar menen tapsıramız. Tapsırılıp atırǵan sawǵalar jaqsı kúnlerge buyırsın deymiz. Jámiyla tárepten kelgen miymanlarımızdıń toy sawǵaları. Sawǵalar tapsırıp bolǵannan súwretke túsemiz, aǵayinler. Stol kerek deydi. Bizlerge de kerek boldı stol. Tórley berińiz, aǵay. Jáne de tilek aytıw ushın ortamızǵa Anvar tárepten kelgen áziz miymanlarımız, Anvardıń bárshe tuwǵan-tuwısqanları, apa-jezdeleri, aǵa-jeńgeleri, inisi, qarındası bolsa, dayı, jiyen, bóleleri bolsa, berman mikrofon janına jılısa beremiz, aǵayinler. Anvar tárepten kelgen áziz miymanlarımızdı, Anvardıń tuwǵan-tuwısqanların mirát etemiz. Kelsin. Anvar tárepten kelgen áziz miymanlarımızdı, Anvardıń aǵaları, jeńgeleri, apa-jezdeleri, inisi, qarındası bolsa, dayı, jiyen, bóleleri bolsa, bárshe-bárshesi mikrofon janına shaqırıp atırmız, aǵayinler. Usı tosttan keyin bir yaqshı tanıslar boladı, oyın-zawıqlar boladı, aǵayinler. Порядке bolayıq, turıp alayıq ta, Komsomolskiyge barıp júrgen shıǵarsız, tap. Úyrete bermey-aq qoyayın, apa-jeńgeler. Mına jaq, mına jaq keńshilik mında. Kelsin berman. Kep boldıq pa? Al, júyrik-jeyranlardı artına salıp, rayxan gúllerdiń shupların alıp, tuwısqanlar diydarın ańsap quwanıp, xosh keldiń, ájapalar, jezdeler, sapa kelipsiz deymiz, áne. Toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın, jaslarǵa jaqsı-jaqsı tilekler bolsa, bir eki yash úlken, ya? Eki jas úlken tilek bildirse, qalǵan jaǵına tansıǵa tússek dep atırmız. Shomanaydan kelgen apamız ayta qoysın, ya? Mine, búgin Jeńis hám Gúlpáriymde ullı toy. Asıǵıp. Qudayım, eki jas baxıtlı bolıń, Anvar, Jámiyla. Ata-anańızdıń aldında aman júrgeysiz. Qudayım, qızıńızdı Jeńis penen Gúlbáhár kóre bergey. Toylar toyǵa ulasıp, aǵayin-tuwǵan hámiyshe usınday jaqsı kúnlerde júre bergeysiz. Anvar inim, mine, ómirińizde bir márte bolatın toyıńız qutlı bolsın. Qudayım sol baxıtlı bolıń, ata-anańızǵa hadal xızmet etip júre beriń. Mına ósip atqan qızıń, qızıqların kóriń. Baxıt tileymen, awızbirshilikli bolıń. Bársheńizge assalawma áleykum. Baxıt tileymen sizlerge. Usı bes kúnlik dúnyada bir baxıtlı semyalardıń biri bolıp júre bergeysiz. Áwmin. Raxmet, dawısıń óshe eken. Raxmet, tuwǵan-tuwısqanlardıń tayarlap kelgen toy sawǵaları jaqsı kúnlerge buyırsın deymiz. Tárepten kelgen áziz miymanlarımız, toylar oń bolsın deydi, áne. Tilek aytqan miymanlarımızdıń máplerine toyxanamız. Jáne de shapshaq qosıqlarımızdı dawam etemiz. Marhamat, sawǵalar boyınsha dayıları deydi, Salamat hám de Gúlzardıń sawǵaları boyınsha jáne de shapshaq qosıqlarımızdı dawam etemiz. Marhamat. Dayılarınıń húrmetine marhamat. Salamat, Gúlzardıń atlarına. Hey! Dayıları Salamat, Gúlzardıń atlarına. Hey! dayı jeńgesi Ayshanıń atınan, qala berse, Quwanıshbay aǵamızdıń húrmetine jáne de shoq-shoq qosıqlar boladı. Bahadırdıń jorası kóbeysin hám de Qarlıǵashtıń atınan, qala berse, shoq-shoq qaraqalpaqshasınan basqasha ushırasız. Dayı jeńgesi Ayshanıń atınan Quwanıshbay aǵa húrmetine. Bahadırdıń jorası kóbeysin. Qarlıǵash qurdasım atınan. Jáne de shoq-shoq qosıqlardan Gúlbahardıń qońsıları deydi, jáne de solar boyınsha Xorazmsha. Gúlbahardıń qońsıları ushıramız. Hey! Gúlbahardıń bárshe qońsı-qobalarına tarqaydı. Jamilanıń gruppalas dosları Alisa hám de Shaxnozanıń atlarına jáne de shoq-shoq Zaporojye qosıqlarınan dawam etemiz, marhamat, sorawlar boyınsha. Jamilanıń gruppalas dosları Alisa, Shaxnoza. Raxmet. Sonı aytıp boldım ǵoy. Orınlarǵa otırıp alayıq, aǵayinler. Gá saz, gá sáwbet degen jerleri bar. Tilek aytatın miymanlarımız barshılıq deydi. Orınlarǵa otırıp jayǵasıp alayıq. Tilek aytıw ushın ortamızǵa biziń Jeńis aǵamızdıń klasslas qız-jigitlerin, qurbı-qurdasların tilek aytıw ornına shaqıramız, áne. 65-tiń jigitleri, qızları deydi. Kelsin qáne. Jaslar baxıtlı bolsın, jaslarǵa jaqsı-jaqsı tilekler bolsa. Esitemiz, áne. Minekey, búgin mına Mırza awılımızdıń qabatında Jeńis joramız jaqsı niyet etip, el-xalıqtı jıynap toy berip atır, Quday toy qılasın. Minekey, balalarımız, qızlarımız baxıtlı bolsın. Quday sol úgir-shúgir bolsın, elge elewli, xalıqqa qalawlı shańaraq bolsın. Qudayım jaman-jaman el arasında úlken bir xojalıq bolıp jetise bersin. Minekey, Jeńis joramızdıń aldında hadal xızmet islesin. Minekey, Xotankól elatında bir baxıtlı shańaraqlardıń birewi bolıp jetise bersin. Qudayım bizler tileklespiz soǵan. Al, mine, jigitler, qızlar, jaslar toyında jaqsı otırsa, oń bolsın. Mine, Jeńis joramız, minekey, Qudayǵa shúkir, xalıq jıynap, bir jaqsı bir pátiyasın alıp, sol jas úlkenlerdiń, Qudayım, sol toy bolıp, toylar oń bolsın. Mine, balasınıń, mine, qızınıń, sol balalar baxıtlı bolsın. Qudayım sol ózleriniń ónip-ósip, ǵuwırlı-shúbirli bolsın. Qudayım sol kimseń, Jeńistiń endigi aqlıq bolıp, súyip júre bergey de. Mına eki joramız ne atır eken, toy berip jasamasın. Mına balası. Mına eki joramız toy jasap, mına toy ne atır eken, jora, bári ne atır, toydıń xızmeti turıptı, xızmeti aqılı bolsın. Balalar baxıtlı bolsın. Balalar baxıtlı bolsın. Hámmege de. Raxmet. Áben aǵa bere qoysın, ya, pátiyanı. Tilegin aytsın. Áben aǵa, tilek aytamız, áne. Mine, mına kelinsheklerge berip atırǵan toylar oń bolsın, balaları baxıtlı bolsın, Qudayım. Usınday hámmesine toylarǵa jetkere bersin al. Áben aǵa, bul qızlar qayaqtıń qızları negizinde? Klastıń qızları ma? Tilek aytsın ba? Tilek aytadı, qızlardan bir ekewi aytadı deydi, kóp aytpaydı deydi ózi. Minekey, qurdasımız Jeńis, mine, el-xalıqtı jıynap búgin toy berip, pátiyalar aytıp atqannan keyin, mine, jaslar baxıtlı bolsın, ónip-óssin. Mudam jaqsı qáynene, qáynata bolıp, aldında otırǵaysız, Qudayım, kelinlerimiz, balamız hámme waqıtta eki jaqqa teńdey xızmeti buyırıp, jaqsı kelin bolsın dep tilekleymen. Ne deymen, úbirli-shúbirli bolsın, hámmege toyı qutlı bolsın. Raxmet. Boldı ma? Podarka bar edi deydi. Qosılıp atqan eki jas baxıtlı bolsın, ózlerine ónsin, óssin, Qudayım Jeńis, bári aldıńızda hadal xızmetin bersin, baxıtlı bolsın. Az-maz podarkamız bar edi, jańaǵı tapsırıwǵa ruxsat etiń. Ay, raxmet, podarkalar tapsırıwǵa ruxsat. Biziń Jeńis aǵamızdıń klasslas qız-jigitleriniń tayarlap kelgen toy sawǵaları jaqsı kúnlerge bersin. Jáne de tilek aytıw ushın ortamızǵa Jeńis aǵamızdıń, Gúlbahar anamızdıń bárshe qońsı-qobaları, yaǵnıy Anvardıń qońsı balaları, qońsı qızları, qońsı bratanları. Kelemiz, qáne. Qońsılar kelemiz, qáne. Maqtanıp otıra bergen qoyayıq, ózlerimizdiń waqtımızda ózlerimiz almayıq degen jerleri bar. Sál ortanı ashayıq, ya. Sizlerdiń toyıńızda sóytip júriw kerek te. Kelsin, kelsin, qáne. Apa, balalarǵa baqıra berme. Toyda júrseń, toyda. Bir kúlimsirey berip júrseń, apa. Ózimizdiń balalar ma? Al, Qutankól awılım degenim, usı awıl adamları kózime ısıq awıl. Háptege eki retten toy beredi, bir kúni bir kúnnen qızıq awıl. Kóz tiymesin eliniń birligine, jası úlkeni aqıl berer inilerine. Kóshede miyman kórse, shay ishiń dep, jeteklep áketetin úylerine deydi. Búgingi toyımızda miymanlarımızǵa shayların berip atırǵan, asların berip atırǵan, úyleriniń tórlerin berip atırǵan bárshe qońsılarǵa óz raxmetlerimizdi aytamız, áne. Qońsılar, toylar oń bolsın, jaslar baxıtlı bolsın. Balalarǵa, qızlarǵa aq tilekler bolsa, eki jası úlken aytsa boladı, áne. Al, mine, búgin Jeńis qońsımız el-xalıqtı jıynap toy berip atqan eken. Qudayım toyları toylarǵa ulassın, eki jas baxıtlı bolsın, qatarınıń aldı bolsın, úbirli-shúbirli bolsın. Mına elimizde eń úlgili shańaraq bolsın. Mına bayram hámmege qutlı bolsın, hámme úyinde toy bolsın, baxıt tileymen. Mine, búgin qońsımız Jeńis, Gúlbahar kelin alıp, toy berip atır, búgin toy toyǵa ulassın, balalar baxıtlı bolsın, ózlerine ónip óssin, jaqsı niyetleri kóp bolǵay, Qutankól elatınıń eń aldaǵı kelinleri bolıp, jasap júre bersin. Toylar toylarǵa ulasıp, balalar baxıtlı bolsın. Ay, raxmet. Jigitlerden bir jigit ayta qoysın deydi, áne. Raxmet. Sawǵalar bar edi dep aytpadı, sawǵa joq pa deymen, ya? Bar ma? Sawǵalar tapsıramız, onda muzıkalar bolıp turadı. Jaslardı baxıt toyları menen qutlıqlap qoyamız. Qońsılar, toylarıń toylarǵa ulassın deymiz, áne. Hey! Raxmet, jáne de tilek aytıw ushın ortamızǵa Jámiyla tárepten kelgen áziz miymanlarımız, Jámiylanıń klasslas, gruppalas qız-jigitleri bolsa kelemiz, áne. Qayaqta? Tilek aytamız deydi, klasslas qız-jigitler bolsa kelemiz. Jámiyla tárepten kelgen áziz miymanlarımız, klasslas qız-jigitler bolsa. 31-mektepte oqıǵan, solay ma? Gruppası kelemiz, gruppası. Jaslar baxıtlı bolsın, dostıńızǵa, qurdasıńızǵa jaqsı aq tilekler bolsa esitemiz, áne. Anvar, Jámiyla, sizlerge baxıt tileymen. Qutlı bolsın búgingi toyıńız, merekeńiz. Baxıt tileymen, baxıt tileymen. Bir bala ayta ma, bir bala ayta ma? Anvar, Jámiyla, baxıtlı bolıń, baxıtlı semyalardıń biri bolǵaysız. Jámiyla, baxıtlı bolıń sizler, qurdas penen baxıt tileymen sizlerge. Raxmet, gruppalas qız-jigitlerdiń tayarlap kelgen toy sawǵaları jaqsı kúnlerge buyırsın deymiz. Dostıńızdı, qurdasıńızdı búgingi baxıt toyları menen qutlıqlap qoysańız boladı. Ájayıp muzıkalar bolıp turadı. Jámiyla tárepten kelgen áziz miymanlarımız, Jámiylanıń klasslas qız-jigitleri bar bolsa. Sherniyazdıń basshılıǵında kelemiz, áne. Tárepten kelgen áziz miymanlarımız, Jámiylanıń klasslas qız-jigitlerinen toy tilekleri bolsa esitemiz, áne. Anvar, Jámiyla, baxıtlı bolıń, baxıt tileymen. Qudayım sol ata-anańızdıń aldında hadal xızmet etip, úlken bir shańaraq iyeleri bolıp jetise beriń. Baxıt tileymen. Klasslas dostıńız Jámiyla, qurdasıńız Anvar. Ekewi búgin sizlerdiń toyıńızǵa kelip otırǵan ekenbiz, oń bola bersin. Sizlerge úlken baxıt tileymen. Hárdayım ata-anańızdıń aldında usınday bolıp kúlip oynap júre beriń. Xızmetińiz tekke bolsın. Qurdasıńız Anvar, klasslas dostıńız Jámiyla, sizlerdiń toyıńız benen shın júrekten qutlıqlaymız. Sizlerge baxıt tileymiz. Hárdayım ata-anańızdıń aldında kúlip oynap xızmet qılıp júre berińiz. Jámiyla, Anvar, baxıt tileymen. Ómirińizge baxıt tileymen. Qasındaǵı gúwa jigit penen gúwa jigitke de baxıt tileymen. Jámiyla, Anvar, sizlerge baxıt tileymen. Kúnińiz bir, shańaraǵıńız mıń bolsın. Balalarıńız benen toylarǵa da keliw nesip etsin. Áwelem, assalawma áleykum. Húrmetli aǵayin-tuwısqanlar, miymanlar. Klasslas dostım Jámiyla, qurdasım Anvar. Ómirde bir márte bolatın baxıt toyıńız. Sizlerge uzaq ómir, baxıt tileymen. Ata-anańızdıń aldında oynap-kúlip, hadal xızmet islep júre aytılıp atqan tilekler qabıl bolsın. Baxıt tileymiz. Klaslasım Jamila, Anvar, sizlerge baxıt tileymen. Baxıtlı bolıń, baxıttıń ishinde hámme zat bar deydi. Baxıtlı emes pe? Klaslasım Jamila, qurdasım Anvar, sizlerge baxıt tileymen. Baxıttıń ishinde bári bar deydi ǵoy. Hár dayım júzińizden kúlki, quwanısh ayırmasın. Bala, úbirle-shúbirle bolıp júre berińiz. Sizlerge altınnan dańq emes, Alladan baxıt tileymen. Baxıtlı bolıń. Raxmet, klaslas qız-jigitlerdiń tayarlap kelgen toy sawǵaları bolsa, jaqsı kúnlerge buyırsın deymiz. Muzıkalar menen barıp, dostıńızdı, qurdasıńızdı jaqsı kúnleri menen, baxıtlı kúnleri menen qutlıqlap qoysańız boladı. Tilek aytqan miymanlarımız, húrmetli toyxanamızda yoshlı dawamlarda boladı. Ortanı qızdırıp, tarsıǵa túsemiz. Dawam etemiz, saz sáwbeti ótip, Gúljamiylanıń biykeshleri deydi. Gúljamiylanıń bárshe biykeshleriniń sorawları boyınsha marhamat, jáne de jumıs. Dawam etemiz jáne de shırshı qosıqlarınan. Aybektiń bárshe jora-joldaslarınıń atınan jáne de zarubejne qosıqlar. Aybektiń joraları ishimiz. Hey! On top, everybody on top. On top, everybody on top. On top, everybody on top. Hey! On top, everybody on top. On top, everybody on top. Hey! On top, everybody on top. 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 Inna the party, you want fi dance up. When you hear the reggae music and you put your hands up. And you start the ganja and you put your hands up. Everybody dem a jump up and a put dem hands up. Yeah. Inna the party, you want fi dance up. When you hear the reggae music and you put your hands up. And you start the ganja and you put your hands up. Everybody dem a jump up and a put dem hands up. Yeah. Hands up, everybody hands up. Everybody hands up. Raxmet, aǵayinler. Orınlarımızǵa otırıp, sál mawqımızdı basıp alamız, tileklerimizdi jalǵastıramız. Tilek aytıw ushın ortamızǵa Anvardıń klasslas qız-jigitleri bar bolsa, qurbı-qurdasları, Anvar tárepten kelgen áziz miymanlarımızdı mikrofon janına shaqıramız. Keliń, orınlarǵa baramız. Anvardıń qurbı-qurdasları, kelemiz áne. Ekewin qosıp shaqır deydi. Qurdastı qosıp shaqırıp atırmız, aǵayinler. Kelemiz qáne. Qurbı-qurdaslar, jora-joldaslar. Kelsin qáne. Kep boldıq pa? Solay ma? Aspanda ǵazlar ushar ǵawırlasıp, shımshıq kibi jıbırlasıp. Kerek bolsa otırdıq ǵoy bir partada sıbırlasıp, klasslaslarım, saǵınıshlarım deydi. Klasslas qız-jigitlerge xosh kelipsizler deymiz. Toylar oń bolsın. Joramızǵa, qurdasıńızǵa yaqshı toy tilekleri bolsa esitemiz áne. Áziz miymanlar, bársheńizge assalawma áleykum. Búgin sebep Anvar joramız toyı. Jora, toylar oń bola bersin. Jamila qurdasımız benen baxıtlı bol, uzaq ómir tileymen, zor densawlıq. Ata-anań aldına hadal xızmet islep, Iyttemanıń aldınǵı kelinleri bolıp júre ber. Jora, qurdas, baxıtlı bol. Jora, baxıtlı bolıń deymen. Sizlerge jıynalǵan hámmege Jámiyla, kóp baxıt toylar nesip etsin, baxıtlı bolsın. Jámiyla qız benen kerekesi keń bolıp, ne arzıw niyetke jetse, bárine jete bersin. Anvar jora, baxıtlı otqan ekensiz, baxıtlı, ata-anań menen, qurdas penen qubırlı-shubırlı bol, eki jaqqa teńdey bol. Sonı deymiz. Artıqshalıqlardı súydirip, áke-shesheńdi quwantıp, kimsiń Jeńis aǵa menen Gúlbahar apamnıń balası, kelini bolıp, oynap kúlip júre ber. Máńgi baxıt tileymen, Quday bergenshe. Dey bere almayman. Quday bersin. Baxıtlı bolıńlar. Joram, qurdasım Jámiyla. Búgin ómirimizdiń eń bir márte bolatın baxıtlı kúnine kelip otırǵan edim. Ilayım baxıtlı bol. Sen ne deymiz? Qaraqalpaqstan Telmannıń eń aldınǵı kelin-kúyewleri bolıp jetise ber. Ata-anańızdan aman bol. Baxıt tileymiz sizge, baxıtlı bol. Dáwran. Anaw jora, baxıtlı bol deymen. Dáwran, saǵan baxıt tileymen. Alda, jora. Qutlı bolsın. Ómirde bir márte bolatın toyıń. Sol ne deymiz? Alda, jora. Qutlı bolsın. Dáwran, tur. Oń bolsın. Anvar! Gorka! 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 Anvar, barmaymiz, Anvar! Bersin deymiz. Jorańızdı, qurdasıńızdı baxıt toyları menen qutlıqlap qoysańız boladı. Xalqımızda ájayıp gáp bar, toydıń bolǵanınan boladısı qızıq deydi. Sol aytqanday, mına jaslar toyınıń tilekleri juwmaqlanıw aldında turıptı. Kelin-kúyewdi, qasındaǵı gúwa jigit, gúwasha qızdı berman qaray mikrofon janına muzıkalar menen mirát etemiz, áne. Kelsin. Warq ettik, sharq ettik, jazdıń qalay ótkenin bilmey qaldıq degen eken bayaǵıda bir qurbaqa. Sol aytqanday, mınaw jaslar toyınıń da juwmaqlanıw waqtı jetip keldi, aǵayinler. Óziniń gúwalıǵın bildirip atırǵan jaslarǵa toylar oń bolsın deymiz. Jorańızǵa, dostıńızǵa jaqsı tilekler bolsa esitemiz. Óziniń gúwalıǵın bildirip atırǵan biziń Anvardıń jorası Dáwran, elimizde, xalqımızda ájayıp gáp bar, qız sıylaǵan qısır qalmas degen. Sol aytqanday, qız dostısı Xalidadan jaqsı tilekler esitsek. Qapagershilik joq pa? Yaq dep qoyadı, áne. Bir qol shapalaqlar bolsın, Xalidadan jaqsı toy tileklerin esitemiz. Áwelem bar, assalawma áleykum, toyımızǵa jıynalǵan miymanlar, búgingi toydıń iyeleri Anvar hám de Jamila. Búgingi toyıńız benen shın júrekten qutlıqlayman. Sizlerge baxıt, ósirip atqan perzentlerińizdiń aldında hámiyshe aman bolıń. Xızmetlerińiz eki jaqqa teńdey bolsın, birewińiz júzińdey miywalı, úshińdey sayalı bolıń. Jáne bir márte baxıt tileymen. Baxıtlı bolıń. Raxmet, dawısıń óńshey eken, Dáwran. Toy sawǵaları tapsırıwǵa ruxsat. Dostıńızdı quwanıshlı kúnleri menen qutlıqlap qoysańız boladı. Gúwa jigit Dáwranjan qalıp qoymasın. Qız dostı Xalida, elimizde, xalqımızda jáne bir ájayıp gáp bar, jigit sıylaǵan jesir qalmas degen. Qalǵan tilekler bolsa biziń Dáwranjannan esitse, qalay qaraysań, yaqshı dep qoyadı. Dáwranjanǵa bir qol shapalaqlar bolsın, jora joldasları, podderjka berip turamız. Raxmet, toy sawǵaları bolsa, jorańızdı, qurdasıńızdı baxıtlı kúnleri menen qutlıqlap qoysańız boladı. Endigi jaqsı tilekti, aǵayinler, qurılıp atırǵan jas shańaraqtıń iyesi biziń Anvarjannan jaqsı tilekler bolsa, kelgen miymanlarǵa raxmetler bolsa esitemiz. Bir qol shapalaqtı urıp qoyayıq, aǵayinler. Aldında ata-anama raxmet. Ósirip qoyǵan ata-anama raxmet, maǵan raxmet. Sol toyǵa kelgen miymanlar, aǵayin-tuwısqan, jora-joldas, bárine raxmet. Sol barsaq, hámme úyine toy dep barayıq. Xızmette júrgen jigitlerge bárine raxmet, aǵayin-tuwısqanlar. Qońsı-qobalar, bárine raxmet. Kimniń úyine barsaq, toy dep barayıq. Raxmet, qol shapalaqlap, xoshametlep qoyamız, aǵayinler. Endigi jaqsı tilekti qarańǵı keshimizdi jarıq qılıp turǵan búgingi toyımızdıń sebepshisi, Dilshad Jasur restoranın appaq libasları menen bezep turǵan Jámiyla xanımnan jaqsı tilekler bolsa, raxmetler bolsa esitemiz. Bir qol shapalaqlap, podderjka berip qoyamız, aǵayinler. Áwelem bar, assalawma áleykum hámmege. Hámmeńizge raxmet. Ata-eneme, aǵayin-tuwǵanlarımızǵa hámmesine raxmet. Kimniń úyine barsaq, jaqsı niyet, toy dep barayıq. Hámmeńizge baxıt tileymen. Raxmet. Biz de óz gezeginde usı toyda xızmet kórsetip atırǵan ansambl, kamerashı, fotograf jigitlerdiń atınan, Dilshad Jasur toyxanasınıń bárshe xızmetkerleri atınan, ózimniń atımnan eki jasqa baxıt tileymen. Elimizde, xalqımızda usınday toy-tamashalar kóp bolsın, úylenbegen jigitler bolsa úylensin, úylengen jigitler tınıshına júrsin deymiz. Elimizde, xalqımızda toy-tamashalar kóp bolsın. Endi marhamat, kelin-kúyew valisine mirát etemiz. Dáwran, ózińe basqa qız tap, men Xalida menen valis oynayjaqpan deseń, ya? Raxmet. Házir, álbette. qashtı, kóp qaraydı sırımdı uǵınshı dep. Qalqatayım aymılap kúyew jigit, qalıńdıq toy kúnásız kúlimsirep. Senlerge hárdayım orın bar, aq otaw tórinde qonıńlar. Aq tilek batamız minekey, baxıtlı bolıńlar, bolıńlar. Senlerge hárdayım orın bar, aq otaw tórinde qonıńlar. Aq tilek batamız minekey, baxıtlı bolıńlar, bolıńlar. Jas jubaylarǵa baxıt tileymiz, marhamat. Toyımızdıń eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlarınan boladı. Anvardıń bárshe qońsı jigitleriniń sorawları boyınsha «Дискотека 80-х». Anvardıń qońsı jigitlerine atınan marhamat. Eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlardan. Eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlardan Jeńistiń kollektivi Saparbaydıń atınan boladı, Aybektiń bárshe joralarınıń atınan. Eń sońǵı juwmaqlawshı qosıqlardan boladı, marhamat, sorawlar boyınsha. Bahadırdıń kúyew balasınıń atınan qala bersin, marhamat, sorawlar boyınsha. Зарубежный qosıqlardan «Papito». Sonı juwmaqlaymız. Aybektiń joralarınıń atınan, Bahadırdıń kúyew balasınıń húrmetine. Saparbaydıń húrmetine qala bersin. Hey! joralarına baxıt tilep qalamız. Saz sáwbetler menen shıǵarıp salamız. Raxmet, hárkimge toylar ótkenshe.